Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai hebaikeu, nâlangbe hezie 31 dam mai, tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge kebak kanrabe African Swine Fever, ASF, heraret ze chuna state ge ran kesang ze la lei ze kacheu lei. Kebak kangkutme ne sa ze aipau kebak kanrabe African Swine Fever, ASF, heraret deitaube gene chu ze chuna riâ kechangbe ge kebak kanrabe heraret gene chai dibe gene rangkâng hekum gai dibe ze crore 30 riagum ze hekum gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau kebak kanrabe African Swine Fever, ASF, heraret ne kebak kanrabe leine za 90% riagum ze chai chang de lei ze sa lei. Zai Manipur Veterinary and Animal Husbandry Departmentme ne sa ze ASF heraret ne kebak kanrabe chuna state ge deitau dibe bam ramme ze Imphal West, Bishnupur, Imphal East, Ukhrul, Thoubal, Kakching zaine Kamjong District ge deitau de lei ze kacheu de lei. Zaine Imphal West District ge za aipau kebak kanrabe heraret deitau railangbe bam ze Central Agricultural University, CAU, Iroisemba gene deitau railang lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang gene Lilong, Chaiziang, Mamang Leikhei, Kotoujam, Maning Leikhai, Loithang Kounou, Loker zaine Seremkul aipau bam ramme ge du kebak ze kuai kuaine ze nrapat ti de lei ze kacheu de lei. Zai L Vidyasagar, Joint Secretary of Manipur Progressive Pig Farmer Association, MAPPFA ne mansapaume suage sa ze, penui dage tat tibe ntak mai ge state ge district zaine pebâm kecham chambe gene African Swine Fever, ASF heraret ne kebak kanrabe zaine chai dibe pa nsa ze penui dage geki ze seuwang de lei ze kacheu de lei. Zai state lui ge kebak kangkutme dagene ai ASF heraret ne kebak chai dibe penui riam wang dadege crore 30 riagum ze hekum dibe penui riam pat de lei ze kacheu de lei. Zai chuna kebak kanrabe heraret kilangbe bam ze Ukhrul ge kebak kangkutbe bam gene ASF African Swine Fever heraret ze kilang lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Dimapur ge hebimi nto dibe lam ge NLTV, Nagaland TVme ne numsia ze ground report lu ze Nagaland Dimapur benai Assam Lahorijan ge hebi zuame rice wholesalerme je nguampau gai dadege Nagaland Dimapur benai Assam Lahorijan ge hebimi ze kat laleu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene rice wholesaler Nagaland Dimapur zaine Assam Lahorijan ge bamramme je ndaitewbeime ne hebimi ze kanto mei kacheube lam ge mpau gai dadege penui dage supply ze wang ta di de lei, zaine supply ge ze hebi ze riâ di de lei. Chipau ziegene hechaiki ge ze hebimi ze nto di de lei kacheu lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Vice President of India Jagdeep Dhankhar, Assam Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport neilimbe tesau bam ge nzenai hebaikeu zi 30 hemamai tingchua ge ngkeu chang gai ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma zaine Governor Gulab Chand Kataria ne ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Vice President of India Jagdeep Dhankhar Assam Guwahati ge wangkeube ze hezie katne hangge lei ze kacheu de lei. Assam Guwahati Cotton University ge special event bambe ge wangkeu lei ze kacheu de lei. Zai Cotton University ge keteiliame professor, lesiname student zaine staffme ramme je nchat kakat nguampau gai ze mâ yibe ramme ze du keteilia gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne tingkum mengeu lungge mâ-mie kanritbe gu school leisiki art school ze chang medai chamlangbe ge tew gu lei ze officialme ne nzenai hemamai ge sa lei. Zai aipau lam ge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne tettibe ntak mai ge official zaine education departmentme ramme je du project tâtewchu rabe lam ge nguampau ze sam kaheki de lei ze du kacheu de lei. Zaine ai state ge mâ-mie kanritbe gu school art school chang medai ze wang dai rabe tingkum kum 2028 riage tewloi ra hangge state gu government ne target kai de lei ze kacheu de lei. Zai chi sam kahekibe ge state education minister Ranoj Pegu ze du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Akhaura Agartala India gene Bangladesh kedei gari tiebe tat helak ra hangge teleu loi lube gu India benai Bangladesh kedei gu Prime Minister ne wangdaibe kerukeu hezie kat mai dezaine tatchu ra hangge inauguration tew gu de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei gene Tripura India riak kechangbe ’nzenai hemamai ge gari tiebe tat heda gai de lei ze kacheu lei. Zai tat heda gai ze mâ du kahereube ga ze Bangladesh gene Tripura mâ meru yibe pungbe train gari tiebe ze gut chang de lei ze sa lei. Zai Israel kedei ge Hamas paîme ne hereichu gutbe mai tat tibe hebaikeu hezie sena mai ge German pui tattoo artist be zi Shani Louk kacheube pui ze Hamas paîme ramme ne pe puani ra lu ze gari gene pungrabe pui ze chai ’nchi chiak te lei ze Israelme ne ’nzenai hemamai ge sa lei. Zai Israelme ne sa ze chi German pui Shani Louk gu kechaipum ze du ngaudau dazaine pelui du ’nchat chi de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge Hamas paîme ne hereitew ze ’nggi gutbe gene chu ze chuna riak kechangbe ge Israelme ziemmena chaipat kakdaibe ku ze seume lei, mina chang kat ze haî medai lui lei acheu leuse du Gaza ge Israelme ne hereitew ze ’nggi gutbe gene chuna Palestinianme ziemmena mina chang teset ze haî chum ze hangseruk chai chang de lei ze Gaza Hamas Health Ministry ne ’nzenai hemamai ge sa lei. Zai Palestinianme mina chang teset ze haî chum ze hangserukme chai dibe ruage ze henapoine mina chang chum ze haî medai ze hangrengeu ze sena, ’mpuimi ’mpuinung ze mina chang na ze haî kat ze hanghimreu ze seruk lei ze ministry spokesperson Ashraf Al-Qaeda ne pe gu statement ge sa lei. Zaine Gaza ge reheuki bambe ’ngkai ze mengeu ze du Israelme ne bomb kai beibe ziegene teitatew daulak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine reheuki gari ambulance ze du ’ngkai mengeu riagum ze Gaza ge Israelme ne airstrike tew ze bomb tuâkeube gene tew ’nsia ni de lei ze du kacheu de lei. Zaine Gaza ge Israelme ne airstrike tewbe gene Palestinianme mina chang ’ngkai ze kat ze hanghedai ze tesetme hezam ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza ge reheu meru, zaine ziemmena kahezamme je teleu ra hangge meru ’nggabe ziegene ziemmena chaibe ku ze aisona kie ze seupat ku rei lei ze kacheu de lei. Israelme ne Gaza ge airstrike tewbe lam gene. Zaine aize promotion video ma lei acheu leuse du anui Zeme ramme mali hung lau ze rangkâng perunggabe ge tuâ gai kansuibe ze ngau de lei. Chipau ziegene giebi ra hang salia ra de lei. Big Diwali sale ze Flipkart online mâ kachaibe bam ge wang dai rabe kerukeu hezie kena gene kerukeu hezie kereu ze kat lungge pat dai gu de lei. Zaine mâ kachaibe bam platform kechâm châmbe ge du ngau ra hangge numai de lei. Acheu leuse du Flipkart ge za Big Diwali sale ze kerukeu hezie kena gene kerukeu hezie kereu ze kat ge pat ku lei. Chige nang ne mâ meru chai ra hangge nang lei dizai na nang kilung ge teime kero kechâm châmbe, nang poni hepaî ni ramme, mobile kero ramme, zaine kechâm châmbe aige tingtie gene seukela ze ngau gu lei. Example, mobile nang hechai ra hangge kanang ze bam dizai na, tingtie ge chang himreu ne ngaube mobile ze chang ’ngkai mengeu riang ne ngau gu, zaine tingtie ge chang ’ngkai mengeu ne ngaube chang ’ngkai mak na kereu sekui aigumbe riâ ne ngau gu lei. Chipau ziegene anui Zeme ramme rangkâng perunggabe ge tuâ gai kansuibe ziegene nang ne mâ meru hangge chai ra hangge nang lei dizai na aipau offer ge ze nang hechai leine i gu zaine gie gu lei kacheube lam gene salia de lei. Zaine ai Flipkart online mâ kachaibe bam ramme ge ze mi kilung ge teibe kero kanang nangbe pezat leine ngau kam gu lei hepaî ni kechangbe ramme. Chipau ziegene ai online Diwali sale patbe ge ze nang offer gene mali hechai dizai na tingtie sona mali seu ze ngau gu lei. Heponi ramme ze du tingtie ge chang kat chang nabe ramme ze chang kat, chang kat mi kero ze haî teset haî sena ’ngkeu chang gu, zaine chang na mi kero ze chang kat haî mengeu chang kat haî seruk aigum ze ’ngkeu chang gu lei. Chipau ziegene aige nangnui mâ hechai ra hangge nang lei dizai na Flipkart zaine online kechâm châmbe ge ai offer patbe ruage ze hechai dau dui lei kacheube ze salia gai de lei. Aigene nemai hebaikeu nâlangbe hezie himreu ze kat dam mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.